Selamat betemu bala peninga. Nama berita bala kita? Ngarap kita meruan gerai lalu diberekatka Tuhan. Nyadi sekali tu ngaku ba studio Pastor Dalcon. Selamat datai Pastor. Ya, terima kasih Pastor. Nyadi pelajar kitai kali tu betampung enggau pelajar kitai minggu ke lalu ngenangka bekeni endur sebagai siku nembiak Tuhan nya tadi ke idup dalam adat Allah Taala minggu ke udah lalu bekeni kitai madahka kitai tu siku nembiak Tuhan iya ke mai penampak. Nyadi kali tu bala peninga kitai ngenangka pasal sempekat sereta blueprint tauka pelan tindakan baka ni kitai betindak sebagai siku nembiak Tuhan nyadika identiti ke chukup besai. Nyadi kena ngepunka nya aram kitai besampi. Allah Taala Apai di sorga kami nyerah timpuh tu ngagai nuan Tuhan iri ke mengena Roh Kudus nuan dalam nama Jesus. Amin. Amin. Nyadi bala peninga munyi ke dipadah ku tadi kali tu kitai lebih ngagai praktikal ya neh pastor. Ya. Ngambika orang ulih meda baka ni Identiti baka ni gaya pendiau siku nembiak Tuhan. Kadang-kadang orang madah, Nama bukti orang tu orang sembiang? Nyadi utai tu tadi ukai nyadi diatu tang nyadi dulu suba ba sempekat lama tauka ba penyanggup lama. Nyadi keterubah ku deka ngepun dalam bup Pemansut bagi 24 ayat ketiga madah, Nyadi Moses datai lalu betemu enggau orang lalu mai adat nya tadi. Lalu Semua orang nyaut. Ninga adat nya udah disebut, sida lalu nyaut ngena siti nyawa tauka sida udah setuju lalu madah, iya nya, Kami deka ngereja semua utai ke diasuh Tuhan kereja kami. Nyadi, manah endar saut respon sida nya tadi. Tuhan madah bebebegitu, sida pun lalu madah, Ya, kami setuju. Nyadi nya nandaka sempekat digaga Tuhan enggau sida, lalu sida madah, Ya, kami sanggup ngambi tu. Nyadi siti soalan pasal ungkup uhh nuan ngambi ke ulih madah ngagai bala peninga kitai. Lebuh kitai nyebut pasal sempekat nya pasal nama reti sempekat tu tadi lalu baka ni sempekat tu tadi ulih digaga pasal. Okey terima kasih Pastor Chan. Jadi minggu tu kitai beratika utai ke su sentang sempekat. Jadi sepengkat ti dipeda kitai diatu enti tadi lebuh Moses diberi Tuhan pesan ke sepuluh, pesan sepuluh pesan enti tadi diberi ngagai iya nyadi tu nyadika siti ari sempekat ke udah nyadi. Nyadi dalam nya tadi Tuhan tu tadi deka ngaga sempekat enggau orang Israel. Okey. Nyadi siti utai ke peda ditu sempekat tu nya simple aja. Iya nya. Dikumbai kitai tadi, Tuhan tu Allah Taala sida iya. Nyadi kitai tu nyembah Iya, oleh kerena nya tadi Iya deka ngintu nyaga ngemata kitai lebih agi orang Israel lepas nya tadi lalu merekat sida iya. Okay, nyadi siti utai ke patut dikereja nya nitihka undang-undang Iya. Ti kitai meda ditu nama undang-undang Iya, kitai meda sempekat tu tadi Tuhan udah meri janji Iya. Nyadi kitai ke nyadi mensia tu ti lebih ari bansa orang Israel nerima sempekat nya enggau setuju enggau sempekat ke udah diberi Petara ngagai sida iya. Nyadi dua-dua belah pihak tu ti besetuju anya baru nyadi sempekat. Ya enti siti aja sempekat enggai nyadi iya. Iya mesti kedua-dua iti pihak sebelah Tuhan, aku tu Tuhan, ku Tuhan madah, da nya tu utai ke patut digaga kita, kita sebagai orang Israel ke mensia tadi nerima utai nya. Nyadi pebila tu iya nyadi, nya nyadika sempekat. Nyadi dalam sempekat nya kitai beratika dia tadi, iya nya dikena kitai tadi meretika reti sempekat nya. Awak kitai nama tuju iya, nama kebuah iya, semua utai nya bisi deh magang. Tuhan madah, Iya tu Tuhan mesti disembah kita, lalu Iya deka merekat nyegang mata kita enggau selamat sereta kita patut nitihka undang-undang Iya. Nya sempekat iya. Enggau enti kitai setuju terima, kitai nitihka undang-undang Iya sereta Muji nyembah iya lalu nerima iya. Nya siti sempekat. Okay, nya uhh utai ke deka dipadahka kitai pasal sempekat tu. Nya pastor. Okay, nyadi pastor, udah tentu munyi ku udah tadi, baka ni sempekat nya ulih digaga lalu bah baka ni utai nya ulih dikamatka ne pasal enti semina sempekat ke disebut kitai ngena mulut, dituliska nya aja utai nya okay nya udah nyadi sempekat. Lalu baka ni utai nya tadi pasal Ulih dikamatka, laban nunda ke bup Pemansut bagi 24 ayat ketujuh iya madah, Udah nya sida iya ngambi sempekat lalu macha nya ngagai orang mayuh, lalu sida madah, Ya, kami ka senurutka nya. Nyadi, nama penemu ne senentang nya pasal ngasuh sempekat tu ulih dikamatka sida iya? Okey, sempekat tu enti dipeda enti sedua udah setuju semua, utai nya perlu ka dipadah dia, au ke semua orang nemu. Nyadi siti utai ke sebut ditu baka ni ke sempekat nya digaga, iya nya, iya nya perlu di. Bacha nya tadi lah. Kedua tadi orang mesti ka respon. Apabila orang respon, oh aku ka nerima. Okey, baka kitai ke sign enggau bank meh nya. Nama the loan ada beda pun semua sign, setuju, nya baru sempekat. Udah nya tadi kitai patut ngerekod sereta nulis iya. Dalam buku, dalam ati kitai enggau pikir runding kitai awakka semua nya tadi enda lenyau. Dan kedua, keempat tadi iya nya kitai ngaga altar. Altar baka perjanjian tu ke diatu baka kitai ditu nyau gerija enggau semua utai nya lah. Nyadi selebih ari nya tadi iya madah dalam nya tadi 12 iti tiang okay deka diatur digaga semua nya nyadika tanda. Lalu lepas nya tadi sida diasuh ngaga apa nama uhh baka ni ku kitai tadi pemeri tunu okay. Piring tunu ku sida maya kelia. Udah nya tadi alu siti agi nya sekeda ari darah nya tadi deka diperchikka ba altar nya tadi. Alu kedia nya tadi kita meda apa nama sempekat nya tadi deka dibacha baru. Okay udah dibacha baru lalu orang ke respon tadi respon baru berulang-ulang ti nya. Udah nya tadi ditambah enggau darah ke di nya tadi perechik baru. Udah nya baru Moses nyadi iya madah oh darah tu tu meh nyadika sempekat ku iya balu iya declare ti nya. Udah nya tadi ba pengujung iya makai uhh utai ke apa nama nya tadi udah disebut iya tadi kan utai ke disedia pasal semua utai nya. Jadi lebuh kitai beratika duiti jalai tu tadi kitai meda tu meh jalai dikena sida iya ngaga ke sempekat nya nah. Mau ke tu begetu begetu enggau pengujung dah nya baru iya dikira nya orang sah ke utai nya tadi dah nya nyadika sempekat iya ke udah digaga sida iya enggau orang enggau Petara. Ke nya jalai dikena sida iya lebuh sida ngaduka sempekat nya pasal. Ok, peloba aku silik meh nya pasal terima kasih mayuh nerang ke bekeni ari kusung te nya berepun ari Tuhan ngagai mensia lalu te nya dikamatka. Nyadi bisi ne nyebut tadi senentang gereja. Lalu utai nya narit ati ku meh pasal lebuh nuan nyebut senentang gerija. Udah tentu neh. Sempekat digaga praktikal nya mesti bisi. Nyadi, siti ari jaku Tuhan dalam buku Pemansut bagi 25 ayat ke-8 bala peningai madah munyi tu, Sida iya enda tau enda ngaga ke aku rumah sembiang, ngambika aku ulih begulai enggau sida iya, aku ulih diau enggau sida iya. Maksud sida nya ti bansa Israel meh nya. Nyadi, Praktikal iya nya dia nya Tuhan ngasuh sida ngaga gerija meh reti ba padang gurun tauka dini pen sida iya ngentap. Nyadi pasal ditu be nama tuju Tuhan ngasuh sida iya ngaga rumah sembiang nya tadi tauka nama tuju model ke diberi Tuhan. Okey beketu kita ngaga rumah sembiang di serega gaga kita beketu di dunya. Okey nama tuju nya pasal lalu nama kebuah penting meh endur rumah sembiang nya perlu bisi. Lalu ke nya mega bekeni endur nyediaka rumah sembiang nya nyentuk ke temu. Okey, terima kasih Pastor. Nyadi enti kita daripada sempekat tadi enda, sempekat tadi udah digaga, semua tu digaga, siti ari ni ke topik pelajar kita situ madah ujung tadi madah pelan tindakan. Jadi kita perlu bisi tindakan kita enda. Kitai tu ukai semina bejanji tang kitai ngereja. Nyadi tu siti utai ke patut diperati kitai laban lebuh kitai bejanji kitai bisi nemu ka ngereja utai nya. Baka ni kita chara kitai ngereja iya? Ditu Tuhan tadi udah madah ngagai sida iya, lebuh kitai tu udah bejanji gaga ka aku siti tempat, rumah, sembiang tauka rumah kudus enggau iya. Nyadi dalam buku Pemansut 25 ayat 8 tadi bisi nyebut ngagai kitai munyi nya. Nyadi diatu tadi Tuhan udah meri ngagai Moses, okay, baka ni utai ke patut digaga sida iya. Rumah sembahyang ke patut digaga nitihka baka nya dalam dalam pelajar tadi iya madah ngagai kitai iya kitai nemu baka ni ko utai ke diberi ngagai Moses nya tadi enggau dalam agi enggau enggau lebih silik agi okay chara ngaga rumah sembahyang nya tadi okay nadai sebarang tu. Nang sigi gaga rumah ke betul-betul Tuhan empu ke meri uhh apa nama tadi jaku ngasuh ngaga arahan ngaga rumah sembahyang tu begitu-begitu. Nyadi pia mega Utai ti kena ngaga mega bisi ga dipadah. Spesifik. Ya, spesifik. Nadai nyebut ti ke sengapa. Okey. Nyadi dia tadi, kedua-dua tadi, tempat sembahyang nya tadi, uhh iya ke digaga Solomon tadi model ari uhh apa nama nya tadi uhh apa nama rumah sembahyang kitai ba surga didin. Sama model baka nya chara iya. Nyadi nya ke dasuh Petara gaga orang Israel masa nya ngambika semua utai tadi alu. Mujur nitihka peneka Tuhan. Dalam masa yang sama mega, kitai meda ditu, Moses tu tadi udah dipadah tang enda dipadah enggau lebih silik agi. Okay. Nama utai ke endur ngaga tu, tempat tu baka ni, udah nya utai tu gaga hari ni, tu gaga hari ni, semua nyadi nadai dipadah enggau detail. Tang oleh kerna baka nya tadi taja pen pia, Tuhan meri Roh Kudus nya, ngasuh Roh Kudus ti bekereja ba sida iya, awakka sida tadi bisi peminta penemu, oh tu ditu, tu ditu, tu ditu nitihka peneka Tuhan ari Roh Kudus tadi. Lalu selain ari nya kitai meda tadi Roh Kudus tadi bisi special gift ke meri utai ke nama ko kitai tadi uhh. Pengelandik iya. Okey, pengelandik iya ke udah diberi ngagai Roh Kudus ngagai sida iya, awakka sida tadi ulih ngaga rumah sembahyang nitihka peneka Tuhan. Satu ti kitai meda struktur organisasi sida tu ditu, keterubah iya kitai meda Bezalel, okey, iya nya siku ti dikumbai tadi director tauka menijar iya ke ngaga rumah sembahyang masa nya ti peda kitai dalam buku Pemansut 31 ayat 2. Lepas nya iya ti kedua ke nulung iya, iya nya Aholiab. Nya siku dikumbai kitai ti kitai supervisor meh nya neh. Supervisor. Okay, iya ke ngaga tauka bala engineer ti ngaga tu. Sia tu mah nunjukka sebut dalam buku Pemansut 31 ayat 6. Eh, ditu kitai beratika neh. Udah nya tadi deh gaga situasi begitu tadi, iya penuji iya pengujung iya ditu madah ku iya orang bukai mantu sida iya munyi ke sebut dalam ayat 6b tadi neh. Nyadi dia kitai beratika struktur tadi, sida tu udah nemu bekeni utai ke digaga, Udah bisi blueprint, tu meh maya sida iya ngaga tempat nya nitihka peneka Tuhan. Nyadi lebuh sida ngaga semua utai tu tadi, dia Petara meri sida iya special apa nya tadi dikumbai tadi pengelandik secara ti special. Okay, nya utai ke manah amat. Okay, lebuh maya baka nya tadi kitai nemu semua utai tadi endang sigi udah datai ari Petara ungkup semua orang tu. Nyadi tu kitai beratika sempekat ari sempekat nyentuk ngagai rumah sembahyang tadi nyau nyadi Nyau pengujung iya, nya meh endur sida nyembah muji Tuhan setiap Sabat. Nyadi, terima kasih mayuh pasal silik meh dipadah nya tadi nyentuk ke dua iku nama orang ke landik ke bisi diberi Tuhan pengelandik ngereja te nya tadi nyentuk ke ngadu ke ke nya madah uhh utai ke dalam rumah sembiang nya nulung plan semua sida nya chukup landik. Terima kasih mayuh pasal nyadi ba dia nyu terunding ga aku enti maya nya suba Tuhan nganjung sekeda orang ke landik. Udah tentu diatu mega bisi Tuhan nganjur ke landik mantu pengawa gerija, nirika gerija. Nyadi engka bisi pesan ke penudi ari dik pastor ungkup bala nembiak Tuhan ngambika sida nguna pengelandik sida empu, ngambika sida iya ngasaika diri nya tadi bisi mega sempekat enggau Tuhan. Nama penemu ne senentang nya pastor? Okey terima kasih pastor nih ba pengujung tu aku ke mai kitai sama berundingka setiap iku kitai bisi diberi pengelandik, setiap iku kitai bisi Tuju masing-masing ba Tuhan Allah Taala kitai. Tang bekeni ku Iya ngatur kitai enti nitihka peneka. Tang siti utai ke patut diperati kitai nya lebuh kitai ti udah be besempekat apa nama nerima sempekat Iya, tu meh maya kitai enti ngereja pengawa ungkup Iya. Laban siti ari semua utai tu iya nya ku ni ku kitai holiness tauka pengudus kitai enda iya. Pengudus kitai nya meh nyadi kunchi dikena kitai enti ngagai Tuhan. Okay. Lalu kedua enti tadi iya nya lebuh kitai enti tadi nitihka Tuhan, enti ulih kitai tepatut kudus baka Iya. Lebih agi Sabat tu nyadika kaul antara kitai enggau Iya enggau sempekat kitai enggau Iya. Okay. Nyadi semua utai tu tadi bepun ari pengudus. Okay. Nyadi pengudus semua utai enti tadi enda ulih digaga kitai baka ke ngaga utai bukai tang pengudus tu endang sigi nitihka peneka Allah Taala ungkup semua kitai. Awak kitai sama kudus baka Iya, ulih nitihka Iya, ulih sama baka Iya mega, ngambi kitai tadi ulih jauhka diri ari semua penusah enggau penguji lebih agi dosa ke digaga kitai dunya tu. Nya alai sama-sama kitai ti ditu ke building tauka ngaga rumah sembayang nitihka sempekat. Ditu kitai ngaga runding akal kitai nitihka Allah Taala kitai iya ti kudus. Nyadi nya aja penemu ari aku pastor. Ok terima kasih mayuh pastor aku pen chukup teperansang lebuh ninga penerang ke diberi ari nuan tadi pasal ngenang ke keterubah sempekat nya tadi ari sempekat nya baka ni action nya ulih nyadi lalu baka ni endur kitai diatu ulih nguna tauka belajar ari utai ke udah nyadi. Nyadi agi belala ke kitai berandau kitu pasal tang ka penda kitai ngetu neka tu dulu mah. Ok nyadi. Kitai meri timpuh tu ngambika nuan besampi ungkup bala peninga kitai. Okey, harap kitai besampi. Allah Taala Apai kami di menua surga Tuhan, terima kasih besai enda ba nuan ke udah ngiring ngibun jaga ngemata kami lebih agi meri runding ke dalam ngagai kami, muka pikir runding kami awakka nerima jaku nuan lebih agi belajar jaku nuan Tuhan. Awakka kami ulih ngaga pengidup kami ba nuan Tuhan, awakka nuan ti ngiring kami enggau kami neka. Enggau pengudus Nuan Tuhan, awak kami mega ulih nitihka Nuan taja pia mayuh penusah nunjuk kami Tuhan, ngambi kami mega tau kering dalam pengarap kami ngelabanka semua penusah penguji. Lalu saup kami mega Tuhan niribun jegang mata kami. Semua tu serah dalam nama Jesus Kristus pas kami. Amin. Amin. Terima kasih Pastor udah besampi penutup kitai. Nyadi betemu baru kitai bala peninga dalam program Begulai Belajar ba minggu deka datai lalu Tuhan merekat kitai semua. Shalom.